Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 4 maˬ htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ veuˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo, Oˇ htaˇ Peˍtruˆ lehˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui choˬ kaꞈ chehˇ ve lehˬ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma cawˇ ve k'o, choˬ kaˬ lo ngaˬ aˉ po k'o shehˆ shiˍ te tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ pon teˇ shiˍ, Moˉseˍ awˬ pon teˇ shiˍ leh Eˇliˇyaꞈ awˬ pon teˇ shiˍ te tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve taˇ heˆ. Oˇ ve awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Hk'aˆ teˇ maˬ ve awˬ paˇ lo hpaˉ k'oˍ lonˉ teˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo awˬ shehˍ ma lonˉ teˇ hkeh chehˇ a ve, maˇ hkawˇ k'o Naga, dragon, Laˇ huˍ ve awˬ nyi awˬ hk'aw nyi k'o lawˇ k'oˆ ve, lawˇ shehˍ ma k'oˆ k'o ngaˬ hui maˇ na g'a le, Naga lonˉ teˇ hkeh chehˇ a ve, awˬ paˇ lo cawˬ ve suhˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai a maˇ hpehꞈ, yawˇ tiˉ g'aˇ lehꞈ ve, yawˇ tiˉ cheꞈ caˇ peu eˬ ve. Chi pa taw chi ve htaꞈ tiˉ pehˍ tuˬ awˬ pon, hk'a hk'aw lo ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw laiˉ g'aˇ chi haˉ k'oˍ hk'aw loꞈ e leh yawˇ htaꞈ tiˉ pehˍ tuˬ laiˉ pawˆ coˇ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ nyiˇ pawˆ coˇ caˇ leh hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'ai kaꞈ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ tawˆ la g'a. Hk'a peu eˬ suh ve deˇ deˇ yoˬ. Chi hk'e te laˬ ve awˬ yanˇ mawˬ laˇ-oˬ, chaw yaˇ kaꞈ kawˆ laˇ-oˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ chi yawˇ aˬ htoꞈ ma dawˇ le. Teˇ nyi ngaˬ awˬ g'aˇ cawˬ leh ngaˬ chehˇ sha cawˬ, ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ leh ngaˬ uiˍ la laˇ teˇ nyi gaˬ k'o, chi ve htaꞈ ngaˬ hk'a g'aˇ tiˉ pehˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, hk'aˆ yaˇ cheꞈ caˇ chehˇ ve, hk'aˆ yaˇ te luˬ chehˇ ve, haiˬ ve awˬ shehˍ ma lonˉ chi htaꞈ te luˬ tuˬ yawˇ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve, hkehˍ g'aˇ hteꞈ te jawˬ ve ceˇ. Aˉ htaw chaw ve, gehˇ juˆ ve, behˇ tiˍ ve, laiˉ ceuˬ te jawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ chi ve ca tiˉ pehˍ k'oˆ piˇ htaˇ, hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve laꞈ hk'eu laꞈ caˇ teˇ hpaˍ te piˇ leh, awˬ baˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e ve yoˬ. Yawˇ k'ai ve teˇ yanˇ awˬ shehˍ ma lonˉ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ. Vaˇ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ te jawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, vaˇ hpehˇ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ e ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ suh sheˍ ve yoˬ. Awˬ shehˍ ma lonˉ chi suh leh yawˇ aˉ k'oˍ hk'aw loꞈ e a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'euˆ ba ba te laˇ ve g'a mawˬ ve ceˇ. Ba ba te laˇ g'a mawˬ, aˬ htoꞈ ma le naˍ dawˇ leh, ca nyi htaˇ, haˉ k'oˍ chi ve a, hteˇ k'o yaꞈ taˍ naˍ taˆ e naˉ, hpu shi shehˉ teˇ hpaˍ doˆ faˉ taˍ ve haˉ k'oˍ hpehꞈ ve law ceˇ. Oˇ ve htaꞈ mawˬ htaˇ yawˇ ha lehˬ jaˇ ve pa taw, hpu shi shehˉ htaꞈ laꞈ sheh hk'aw lo yuˬ a nyi ve teˇ hkui, oˇ kaˬ lo teh laˇ ve mui hk'awˇ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ mui a ve teˇ hkui, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve, yawˇ awˬ to chi hawˉ beuˬ k'ai ve ceˇ. Yawˇ ve laꞈ sheh chi hawˉ hkuiˍ k'ai ve, awˬ k'uˉ pehˆ awˬ k'uˉ pehˆ tawˆ la ve, awˬ loˆ awˬ loˆ tawˆ la ve, laꞈ sheh k'oˆ chi suh suh tawˆ la ve teˇ hkui gaˬ leh yawˇ kaꞈ awˬ shehˍ ma lonˉ Naga hpehꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ teˇ naꞈ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ loꞈ e ve kaꞈ, awˬ shehˍ ma lonˉ cheꞈ caˇ ve maˇ heˆ. Oˇ kaˬ lo cawˬ laˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve pa taw, yawˇ hui kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ shehˍ ma lonˉ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve, a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ te k'o maˇ tawˆ la laˇ. G'uiˬsha meh awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ leh laˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha geh lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon chaw yaˇ teˇ hpaˍ te tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ dawˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon maˇ maˇ naꞈ laˇ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon oˇ ve htaꞈ yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˆ gaˬ k'o ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la ve awˬ hk'oˆ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon k'ai ve tehꞈ k'oˆ kaꞈ, awˬ leh meuˆ k'o yawˇ awˬ to chaw aꞈ k'awꞈ caˇ ve awˬ shehˍ ma lonˉ hpehꞈ la taˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ te tawˆ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te yawˇ e ve maˇ tawˆ la tuˬ hoˆ beh ve chaw teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ, kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ pon yawˇ geh lo hpu tanˇ teˇ sha ca lawˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ lehˬ hpu 100 shehˉ cawˬ k'o lehˬ, 50 shehˉ lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'oˆ ve htaˇ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. To nawˬ 100 shehˉ cawˬ k'o 50 shehˉ tanˇ laˇ k'oˆ pa taw ha lehˬ jaˇ mehˍ. Chi pa taw 100 shehˉ cawˬ k'o 50 shehˉ tanˇ laˇ tuˬ maˇ loˍ. Vaꞈ teˇ hkeh ceh tanˇ laˇ, vaꞈ nyiˇ hkeh cawˬ k'o teˇ hkeh ceh tanˇ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, a htoꞈ ma k'oˆ le. Oˇ chi ve tiˉ k'o te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve ceˇ. A htoꞈ ma law te maˇ hpehꞈ le k'o, yawˇ ve vaꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo vaꞈ nyiˇ hkeh cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ aˉ hk'aw lo hpu teˇ ha shehˉ maˇ cawˬ. Maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ k'o G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui piˇ g'a leh, cawˬ ve awˬ ceuˬ k'o G'uiˬsha htaꞈ maˇ piˇ g'a laˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh te g'a tuˬ le. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui ca dawˇ guiˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chi hk'e te tuˬ yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu hiˉ awˬ k'ai taˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ, Liꞈ hkawˇ taˍ bvuhꞈ puiˉ la ve chaw teˇ hpaˍ, k'a muiˬ hkawˇ hk'aw a htoꞈ ma k'oˆ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ te tuˬ ve, lawˇ kiˍ yaˇ geh k'ai tuˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ ve k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ kuiˬ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi htaˇ, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ henˇ awˬ ve, liꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve, liꞈ awˬ chi taˇ g'a ve bawehˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ chi taˇ maˇ awˬ leh kanˉ maˇ cawˬ paˍ ceh tiˉ ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve. Hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a tuˬ le. Liꞈ shiˍ htaˇ shiˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ, puiˉ ve shiˍ ve cheuˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, kanˉ chi htaꞈ maˇ te, mawꞈ k'aw ceh te chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh kanˉ chi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ca tawˆ la g'a tuˬ le. Chi hk'e le dawˇ guiˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ law. Ngaˇ chi pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve tanˇ tuˬ lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ mvuh laˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve, ngaˬ hui ve chiˇ mvuh hkawˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve taˇ heꞈ aꞈ pa taw, shu G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve teˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5, 16 awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'e te leh nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Ca G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ dawˇ guiˇ leh maˇ hpehꞈ awˬ lawn, ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te maˇ g'a awˬ lawn, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh shiˍ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ te tawˆ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ pehˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ heˆ, chaw bawˬ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lehˬ, bon yehˬ hk'aw lo maˇ heˆ, bon yehˬ ve awˬ baˬ hpawˇ lo hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 17 awˬ ngaˬ teˇ taw tiˉ g'aw ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 17 teˇ maˬ htaꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ tuˬ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ na, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po ve awˬ na hpawˇ, Hpiˇliˇpuˆ Kehˉsaˍriˆ venˇ hpawˇ lo k'ai ve oˇ kaˬ lo maˍ chehˇ ve teˇ yanˇ, hk'aw pui teˇ maˬ awˬ hk'aw lo taˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ ha pa laˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba jaˇ laˇ ve, liꞈ moˍ teˇ hpaˍ hoˇ a ve hk'e, fiˇ a ve hk'e hpehꞈ la ve, oˇ kaˬ lo Moˉseˍ kaꞈ tawˆ la ve, Eˇliˇyaꞈ kaꞈ tawˆ la ve, oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaˇ, oˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ, anˇ jaˇ. Chi pa taw Peˍtruˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Jawˇmawˇ-oˬ, aˉ poꞈ k'o shehˆ shiˍ te-a, nawˬ teˇ shiˍ chehˇ, Moˉseˍ kaꞈ teˇ shiˍ chehˇ piˇ, Eˇliˇyaꞈ kaꞈ teˇ shiˍ chehˇ piˇ tehꞈ, oˇ kaˬ lo Peˍtruˆ chi tawˇ chi htaꞈ yaw tawˆ la taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Htaꞈ ma pa taw oˇ teˇ hkui G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'aˇ hteꞈ ba tawˆ la ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la jaˇ ve htaꞈ pa taw, Peˍtruˆ chi awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo chehˇ gaˇ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ ve k'oˆ ve chaw, shu venˇbaˆ taˍ ve, shu venˇbaˆ ca ve, shu laiˉ ceuˬ va teh htaw yaw, va teh htaw leh tawˇ na ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hpuˇ chehˇ ve chaw awˬ moˍ awˬ cuˇ lonˉ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ moˍ awˬ cuˇ g'aꞈ laˬ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'o caˇ tuˬ g'a dawˇ nyi leh g'a caˍ piˇ ve, heuꞈ jaˇ hkeuꞈ jaˇ, hk'aˬ ve teˇ hkui hk'aˬ ve teˇ yanˇ gaˬ k'o ca hpeh la tuˬ naˍ maˇ shiˍ g'a kawˆ jehˇ toˇ a ve, hk'e le hpehꞈ ve, oˇ hk'e le ve aꞈ yawˇ maˇ hpehꞈ gaˇ. Peˍtruˆ nyi ma hk'aw, Moˉseˍ kaꞈ chehˇ, Eˇliˇyaꞈ kaꞈ chehˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo Peˍtruˆ chehˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ la k'o maˇ heˆ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 5 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo g'a nyi, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha hk'a shuˍ vawˆ taˍ cawˇ ve tehꞈ maˇ dawˇ. Chaw yaˇ hk'a shuˍ paw la ve awˬ ceˬ te leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, chi pa taw hk'aw pui hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hoꞈ ha pa htaˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ tawˆ la ve. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'oˆ chaw G'uiˬsha geh cawˬ ve k'oˆ ve chi aꞈ, ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 3 leh 4 maˬ awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍyaˆ kaꞈ bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ chehˇ pa taw, daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ kehˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo lehˬ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. 122 pawˆ biˇ chi mvuh awˬ tawehˉ teˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hkeu ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai veuˬ tehꞈ shu ngaˬ k'oˆ law k'o ha lehˬ jaˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e le ceh tiˉ te chehˇ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heuˆ gaˇ. Hk'aw pui hk'oˆ lo aˉ po k'o shehˆ shiˍ te leh oˇ kaˬ lo shu venˇbaˆ taˍ ve maˇ g'a hpuˇ le. Teꞈ chiˉ kaꞈ shoˍ shaꞈ tuˬ ve maˇ cawˬ ve gawˬ lehˬ g'a chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heuˆ gaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ heuˆ gaˇ le k'o, k'awꞈ caˉ leh g'aw nyi ve teˇ yanˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 14 tehꞈ 21 awˬ hk'aw lo, hk'aw hk'oˆ lo awˬ hoꞈ ha pa leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ ve htaꞈ mawˬ aˉ leh k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ hk'a biˇ lawˬ haˍ ve, yawˬ hawˉ paˍ maˇ cawˬ ve yawˬ ehˉ hk'e le yoˬ. G'euꞈ paˍ maˇ cawˬ ve meh k'awˍ ve caˬ hk'e le yoˬ. Chaw naˬ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo pawꞈ hpeuˆ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve awˬ pa laˬ ve, a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˆ. Neˇ haiˬ yawˇ htaꞈ te luˬ piˇ leh teˇ hkui teˇ hkui iˉ kaˆ hk'aw caꞈ keu ve, teˇ hkui teˇ hkui aˬ miˍ hk'aw caꞈ keu piˇ ve, g'a hkanˍ jaˇ peuˬ nawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ neˇ chi htaꞈ g'aꞈ k'oˍ maˇ g'a law tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ deˇ piˇ leh, neˇ chi htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, yaꞈ sheh htaˇ teˇ hkui awˬ hk'aw pui hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ, teꞈ chiˉ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ, hk'aw hawˉ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve naˬ gawˬ ve tuꞈ hkanˍ ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve, neˇ haiˬ vaˇ htawꞈ ve haiˬ ciˍ yaˍ ve hawˉ lo g'a chehˇ ve, chaw chiˇ maˇ maˇ cawˬ chehˇ ve g'a mawˬ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve htaꞈ ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'aw pui hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aꞈ kehˉ, hk'aw hawˉ lo chehˇ taˍ ve neˇ haiˬ ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh, G'uiˬsha G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ oˇ teˇ maˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Ca taw bon yehˬ hk'aw lo k'ai leh bon hkawˇ g'a na leh nyi ma sha jaˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'oˆ ve naˉ ne, ဘုရားသခင်ရဲ့ မျက်မှောက်တော်မှာ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a chehˇ ve bon hkawˇ g'a na ve, bon hkawˇ g'a na ve, liꞈ hkawˇ g'a k'a ve, laꞈ sheh chiˇ a leh G'uiˬsha g'a chiˇ mvuh ve, nyi ma sha jaˇ ve, laꞈ sheh chiˇ a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ la ve, ha lehˬ jaˇ ve, te ve oˇ ve htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh. Oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve mehˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehꞈ taˉ peuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ baˬ hpawˇ lo k'awꞈ tawˆ e a k'o, shu nawˬ htaꞈ loˍ chehˇ ve chaw, shu nawˬ htaꞈ law a ve chaw, nawˬ ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ ve, ga piˇ ve oˇ ve pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve a seˍ a seˍ daꞈ jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw, bon yehˬ awˬ baˬ hpawˇ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te tuˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'aˬ ma daꞈ le k'oˆ ve htaꞈ ceh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve mehˍ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo nyi ma sha ve htaꞈ ceh G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Bon yehˬ awˬ baˬ hpawˇ lo shu htaꞈ nyi ma sha la piˇ g'a ve, shu htaꞈ dawˇ sha piˇ g'a ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 25 leh 37 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo te leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo yehˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo chaw teˇ g'aˇ htaꞈ chaw hk'awˇ dawˆ teh taˍ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ve kanˉ g'a te ve htaꞈ ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh ve, paw hkuˇ lonˉ leh Leˍviˆ chaw laˬ ve, maˇ gaˇ piˇ. A shu yawˇ ve a shaꞈ hu tuˬ awˬ pon, hpu ca shi ca tuˬ taˇ kaˍ te tuˬ awˬ pon tawˆ k'ai taˍ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ laˬ htaˇ, ga piˇ ve yoˬ k'oˆ ve ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ceh G'uiˬsha ve kanˉ ha lehˬ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve maˇ heˆ. Bon yehˬ mehˆ G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo ceh G'uiˬsha ve kanˉ te ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ mehˆ. Bon yehˬ ve awˬ baˬ hpawˇ lo ve hpehꞈ la ve awˬ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh te tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw chi ma ma cawˬ ve hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui maˍ g'a tuˬ le. Hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te g'a, ngaˬ hui te g'a ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htoꞈ hpuˇ e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ veh hpaweh maˇ jaw hpaweh tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ te tawˆ piˇ g'a ve lehˬ, bon yehˬ hk'aw lo maˇ heˆ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ loˍ chehˇ ve, nawˬ ga laˇ tuˬ ve htaꞈ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ga piˇ te piˇ a ve oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ ma tawˆ la le. Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yehˬ hk'aˬ ma daꞈ ve, bon lawˬ la ve chaw hk'aˬ ma maˇ ve, bon yehˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceˬ hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e cawˬ ve, G'uiˬsha chi ve htaꞈ maˇ nyi. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve awˬ baˬ hpawˇ lo te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ, shu awˬ pon awˬ bon hk'aˬ ma g'a chehˇ le. Oˇ ve htaꞈ nyi leh shu G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma chiˇ mvuh chehˇ le. Oˇ ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ shiˉ teˇ pawˆ ceh bon yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, bon yehˬ hk'aw lo lehˬ teˇ shiˉ teˇ pawˆ bon hkawˇ na leh bon lawˬ k'o lawꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ leh shu htaꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve chaw, teˇ shiˉ ve hk'aw lo hkawꞈ nyi te kaꞈ maˇ lawꞈ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ nyi g'a chehˇ leh, G'uiˬsha bon g'a chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha geh lo awˬ g'aˇ g'a yuˬ ve lawꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'o teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ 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 tawˆ la tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve, k'ai ve laˬ ve, te ve dawˇ ve htaꞈ cuˇ leh, hk'aˬ ma ma G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la taˇ jawˬ le. Ngaˬ hui a pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ nyi g'aˇ shiˍ la-oˬ hehˉ le. Chi ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve, g'oˬ htaˇ te ve cawˬ ve, liꞈ maˍ ve cawˬ ve, awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ hpu liꞈ maˍ ve cawˬ ve, awˬ kaˍ awˬ nu NGO kanˉ te ve cawˬ ve, kanˉ hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aˬ hk'e te taˍ leh hk'aˬ hk'e te kanˉ te chehˇ le. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, ngaˬ hui htoꞈ hpuˇ la ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh, awˬ chawˇ g'a te chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ mawˬ la yonˍ la shiˍ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh shu anˇ tuˬ, shu G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ nyi chehˇ leh nyi hk'aˇ suh leh, nyi ma sha chehˇ ve htaꞈ ceh tiˉ nyi hk'aˇ taˇ suh chehˇ-oˆ. Hkawꞈ nyi cawˬ taˍ ve hkawꞈ nyi chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ hk'a dehꞈ te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ veuˬ tehꞈ teˇ hkawˇ g'a piˇ laˇ gaˇ ve. Nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la kuiˬ awˬ ti lehˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, maˇ yonˍ ve chaw geh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la. Yonˍ ve chaw awˬ hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ. Yonˍ ve k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ ngaˬ hui dawˇ chehˇ k'o, chi ve kaꞈ maˇ cawˇ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ maˇ yonˍ. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi Kaˇlaˇ hpu teˇ hpaˍ, hehˉ paˍ teˇ hpaˍ te puiˉ ve, haˉ pawˇ cawˬ paˉ teˇ maˬ, oˇ paˉ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo aˉ caˆ hkeh lonˉ teˇ maˬ shi peuˬ-a leh, aˉ taˍ ehˉ teˇ maˬ ka leh, aˉ caˆ hkeh hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve, cawˬ paˉ juˇ oˇ paˉ te, oˇ paˉ juˇ cawˬ paˉ laˬ ve, shu hpoˆ nyi-a, oˇ cheuˬ jaˇ cheuˬ jaˇ laꞈ sheh hta ve, caˬ shiˍ htuˉ pui teˇ htuˉ pui k'awꞈ taˆ leh teˇ pawˆ chi ve k'awꞈ juˇ k'ai ve, shu kawˆ ve mawꞈ k'aw hoˆ leh nyi-a ve, yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ maˇ k'ai, laꞈ sheh hta ve yoˬ. Nyiˇ htuˉ k'awꞈ taˆ leh k'awꞈ k'ai ve yoˬ. K'awꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ caˬ shiˍ nyiˇ htuˉ taˆ leh choˬ kaˬ lo hpanˍ k'ai g'a ve nawˬ hui yonˍ laˇ k'oˆ na, yonˍ ve yoˬ, yonˍ ve yoˬ, yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve, yonˍ k'o teˇ g'aˇ haˆ taˆ la, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ pfuhˇ la, ngaˬ chi ve htaꞈ k'awꞈ juˇ k'ai k'oˆ na, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ taˆ-e. Yonˍ ve laˇ, maˇ yonˍ laˇ? Maˇ yonˍ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui yonˍ tuˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na yuˬ, maˇ g'aꞈ yuˬ, maˇ g'aꞈ te ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ yonˍ ve chaw maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, g'aꞈ te ve chaw tiˉ k'o yonˍ ve chaw yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 16 tehꞈ 22 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, daꞈ ve saˍ laꞈ awˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ laˬ htaˇ, ngaˬ co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ le. Chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ. Yonˍ ve yoˬ, ngaˬ taˇ yuˬ leh te ve yoˬ. Shu mawˇ shu yehˬ taˇ hk'awˇ, ngaˬ maˇ hk'awˇ. A chaw pa taˇ te, ngaˬ maˇ te. Maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ htaˇ kaꞈ ngaˬ maˇ hkanˍ. Awˬ pa e htaꞈ yawˇ yaꞈ te, ngaˬ hk'a leh te-a ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ nehˬ chi yonˍ ve, yonˍ ve pa taw hk'a dehꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve. Oˇ hk'e k'o, nawˬ biˇ la gaˇ ve k'o, hk'a leh chi aꞈ kehˉ k'awꞈ biˇ la gaˇ k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ-aˆ. Peuˬ k'o, nawˬ to ngaˬ hk'aˇ suh lawˬ. Nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ awˬ pon mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ laˇ tuˬ ve, hk'a biˇ cawˬ laˇ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ le. Nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ, nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh lawˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ shu haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ hk'a te piˇ ve hk'a peu-eˬ nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo hk'a biˇ cawˬ laˇ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ maˇ yonˍ. Maˇ yonˍ ve pa taw, maˇ na yuˬ, maˇ na yuˬ leh maˇ g'aꞈ k'ai. Paw sha ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e tuˬ ve haꞈ jaˇ ve, kaˍlaˍ oˇ teˇ hkeh g'oˍ naꞈ hk'awˇ hk'aw loꞈ-e ve sha ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, paw sha ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e tuˬ ve haꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve, htaꞈ ma pa taw le, maˇ yonˍ. Shu aꞈ taˇ tiˇ pehˍ haˉ, chaw haˉ paˆ taˇ te, maˇ heˆ shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ, shu mawˇ shu jeˬ g'aꞈ taˇ shinˉ leh, awˬ pa e g'aꞈ yawˇ yaˇ te, yonˍ ve yonˍ ve pa taw hk'a leh g'aꞈ te ve, mawˇ jeˬ hawˉ baˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ-aˆ, nawˬ to ngaˬ hk'aˇ suh lawˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ piˇ-a ve aꞈ kehˉ hk'a biˇ cawˬ tuˬ k'oˆ ve k'o, maˇ yonˍ, maˇ yonˍ ve pa taw maˇ g'aꞈ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na yonˍ laˇ maˇ yonˍ laˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui kaꞈ hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ chi ve htaꞈ nyi leh, oˇ chi hpaˇ mehˍ le, hk'aˬ ma te maˇ k'ai ve le le ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi, ngaˬ hui kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ laˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ k'o, awˬ hk'a peu-eˬ baˬ leh laˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui baˬ g'a ve laˇ. Ngaˬ hui yonˍ laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ hk'a dehꞈ na nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ma ma ve aꞈ taˇ k'oˆ sheˍ le, 10 pun k'o teˇ pun ve G'uiˬsha k'oˆ ve, ngaˬ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ, ngaˬ piˇ laˇ k'oˆ ve ceh naw, ngaˬ hui hk'a biˇ hk'a biˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ piˇ g'a g'a te leh, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ maˇ yonˍ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Maˇ yonˍ ve chaw geh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ ve chaw geh k'o G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ g'a ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 1 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo Saˍkehˇ hk'aˬ ma lawˇ hpaꞈ uiˍ le, hk'aˬ ma tuˬ le, neˇ le, hk'aˬ ma tsuhˆ ve chaw le. Awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ, mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ htaꞈ yuˬ tawˆ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pun heˍ caˇ k'o, ngaˬ awˇ pun hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ ve. Oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve, yaꞈ nyi yehˬ chi awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ gaˬ la peuˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui haꞈ shaˉ tuˬ, ngaˬ hui tsuhˆ tiꞈ a tuˬ, ngaˬ hui veh tiꞈ a tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Oˇ hk'e te veh tiꞈ a k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui piˇ ve tanˇ ve luˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ tawˆ la g'a ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ tuˬ ve chaw hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 6 te leh 18 awˬ hk'aw lo, 8 te leh 16 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Eˇliˇyaꞈ leh mehˇchawˇma ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve, Ngaˬ htaꞈ caˇ tuˬ ciˉ pehꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ geh caˇ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. A ciˉ ceh tiˉ ve jawˬ meu leh a ciˉ ceh tiˉ ve shaˍlonˍ chu cawˬ ve, chi aꞈ caˉ leh suh tuˬ te laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve G'uiˬsha ve hkawˇ aꞈ na leh ngaˬ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ caˇ cawˇ ve, ngaˬ yehˇ cawˇ ve, ngaˬ geh cawˬ ve a ciˉ ceh tiˉ ve chi htaꞈ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, awˬ e awˬ yanˇ awˬ pon hk'a lawꞈ hpehꞈ taˍ ve, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ maˇ caˍ piˇ leh yuˇ nehˬ caˇ k'o, meuꞈ suh tuˬ ve, yuˇ nehˬ maˇ caˇ leh Eˇliˇyaꞈ htaꞈ caˍ piˇ ve pa taw, awˬ e awˬ yanˇ chi meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ g'a ponˬ taˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaw chi ma ma chehˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ ngaˇ hinˉ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ geh cawˬ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh yuˬ tawˆ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw ngaˇ hinˉ g'aˇ caˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh leh hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ oˇ ve chi, yaˇ ehˉ yawˇ ceh hk'a leh vawˆ tiˉ taˍ, yawˇ yuˬ yuˬ tiˍ taˍ leh, yawˇ hk'aw yawˇ a yehˇ yehˇ hk'aw caˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e te hk'aw caˇ k'o yawˇ ceh bvuhˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ maˇ hk'aw caˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a ciˉ ceh tiˉ sheˍ k'o, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ ve yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ k'o, maˇ chaweh g'a g'euꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ laˇ. Maˇ sheˍ ve k'o maˇ g'a g'euꞈ ve te cha ve yoˬ. Sheˍ htaˇ hehꞈ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ ve yoˬ. A ciˉ ceh tiˉ piˇ k'o, a ciˉ ceh tiˉ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh piˇ k'o, maˇ chaweh k'awꞈ g'a tuˬ. Piˇ ve hk'a peu-eˬ chi k'awꞈ g'a tuˬ ve deˇ deˇ awˬ lawn, k'awꞈ g'a tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ chi oˇ te kuiˬ ceh peuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon aˉ cawˬ peˍ cawˬ law te cawˬ ve yoˬ. Maˇ kawˆ k'o, ကောင်းကြီး သံသရာ lehˬ ve yoˬ. Aˉ cawˬ peˍ cawˬ cawˬ, ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh shu htaꞈ ga piˇ ve teˇ yanˇ, ga laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw, po htoˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ ca a nyi chi paˇ chi ma ngaˬ htaꞈ chi hk'e te oˇ hk'e te ga laˇ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, yawˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ k'oˆ ve. Yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi a shu geh gaˬ leh G'uiˬsha geh gaˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chi po htoˇ ngaˬ ve chaw chi mehˆ, ngaˬ piˇ a ve awˬ bon chi htaꞈ chi hk'e ceh ceh kaꞈ te ve law. Aˬ htoꞈ ma k'awꞈ loˍ sheˍ leh naˍ, hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ ve. Ngaˬ hui geh lo shu htaꞈ piˇ tawˆ-e ve awˬ bon, shu ha lehˬ jaˇ leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh htaˇ G'uiˬsha kaꞈ nyi hk'aˇ suh jaˇ leh ngaˬ hui geh lo awˬ bon k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Yawˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve pa taw, neˇ haiˬ hk'aˬ maˇ ciˍ yaˍ kaꞈ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o neˇ haiˬ va hk'aw yawˇ maˇ yaw. Awˬ bon nyiˇ pun k'awꞈ g'a htehꞈ taˍ ve k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui g'aꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la kuiˬ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ tawˆ leh shu ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, shu G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ. Ha k'aˉ piˇ cawˇ ve chaw htaꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ, ga piˇ cawˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ, te piˇ cawˇ ve htaꞈ te piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve laꞈ sheh taˇ ngeh chehˇ, taˇ tsuhˆ tiꞈ chehˇ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la gaˇ k'o, nawˬ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, shu ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a gaˬ piˇ lawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo shu G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ tawˆ la leh nawˬ kaꞈ awˬ bon k'awꞈ g'a htehꞈ ve k'oˆ ve chi nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ teˇ maˬ leh aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ ve na g'a ve htaꞈ ceh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw geh ceh tiˉ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ. Bawehˆ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'a ve, Liꞈ hpu awˬ lawn shiˍ jaˇ ve, puiˉ jaˇ ve, cheuˬ jaˇ ve le, aˉ poꞈ lonˉ naˆ g'a veuˬ ve, hk'awꞈ nawˉ taˉ poꞈ lonˉ chi hui hpehꞈ la ve, uˉ tcuhꞈ lonˉ g'a hk'awˆ ve le, doctor bawehˆ g'a ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui chaw yaˇ geh maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ chi ve htaꞈ ceh nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Shiˍ ve hk'e le te chehˇ-aw laˇ, na g'a ve hk'e le a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw leh, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'o, liꞈ bvuhꞈ shehˍ ma teˇ g'aˇ bvuhꞈ-a ve chi, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi comfort zone tehꞈ k'oˆ ve, teh taˇ teh taˍ, shiˍ ve puiˉ ve cheuˬ ve paw sha ve awˬ hk'aw lo ceh ngaˬ hui chehˇ taˍ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la ceˇ. Conflict zone tehꞈ k'oˆ ve, shu tuꞈ hkanˍ kuiˬ, hpehꞈ bawˬ kuiˬ, dawˇ haˍ kuiˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tcuh peu laˇ kuiˬ lo k'ai htaˇ hehꞈ, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yonˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, leh awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ taˍ nyi kaꞈ, Noˉaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ daꞈ cawˬ daꞈ, shu haiˬ ve hk'aˬ ma te kaꞈ yawˇ maˇ te. Shu maˇ heˆ te kaꞈ yawˇ maˇ te. Shu maˇ hteˇ maˇ cawˇ te kaꞈ yawˇ maˇ te. Yawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te haw loꞈ k'oˍ lonˉ te k'oˆ ve, Rick Warren saˍ laꞈ bvuhꞈ-a ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Noˉaꞈ haw loꞈ k'oˍ te ve awˬ yanˇ 120 hk'awꞈ mawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ yanˇ chi yawˇ hk'aw chehˇ sha leh cawˬ sha g'a chehˇ ve maˇ heˆ. Haw loꞈ k'oˍ lonˉ chi hui hui g'aꞈ te tuˬ awˬ pon, suhˆ cehˬ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te htu tuˬ ve le. Chehˇ sawˉ maˇ cawˬ, suhˆ g'euꞈ caꞈ maˇ cawˬ, aˉ htawˇ kaꞈ maˇ cawˬ, hk'aˬ hk'e te htu g'a tuˬ ve le. Nawˉ hk'aw hk'oˆ lo ca te ve iˉ kaˆ maˇ cawˬ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, hk'aˬ hk'e te ca hpehꞈ g'a tuˬ ve le. To nuˇ to shaˆ awˬ meuˇ awˬ hteuꞈ awˬ paˍ awˬ ma yuˬ keu, hk'aˬ hk'e te yuˬ keu g'a tuˬ ve le. Haˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Noˉaꞈ ca te ve teˇ yanˇ htaˇ, shu k'oˆ guiˇ ve, shu g'uiˬ guiˇ ve, laiˉ ceuˬ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ kaꞈ, nyi ma yeˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw na yuˬ-a htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve, mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ htaˇ g'a ponˬ taˍ ve k'oˆ ve chi, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ hkawꞈ awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. 12 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ hk'aw chehˇ sha cawˬ sha, chehˇ daꞈ cawˬ daꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ. Ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ, G'uiˬsha k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ geh teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ loˍ. Yehˬ kaꞈ cawˬ ve, ciˇ paˍ caˍ ma hk'a leh cawˬ ve hk'a leh zuhꞈ chehˇ-aw ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ laˇ kuiˬ lo yawˇ k'ai ve teˇ yanˇ, hk'a peu-eˬ mvuhˇmiˬ kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ g'a teh baˬ leh, Aˍbraˍhanˍ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve kaꞈ Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Moˉseˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ k'oˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ pfuhˇ chehˇ a leh, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ lonˉ suh laˇ k'o, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve chaw yawˇ ve chaw ceuˬ tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ taˍ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo, awˬ yawˇ caˬ yawˇ teˇ yawˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ce leh maˇ luˬ maˇ kuiˇ ve k'o, yawˇ hk'aw yawˇ chi hk'e ceh chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, luˬ k'ai kuiˇ k'ai ve k'o, yawˇ lehˬ awˬ yeˬ hpehꞈ la leh, awˬ shiˍ maˇ maˇ k'awꞈ nawꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui ceh shiˍ taˍ ve k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Ngaˬ hui shiˍ taˍ ve hk'e le hk'a dehꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ. Laˇ hpu tuˬ htaꞈ vawˆ leh hk'awꞈ nawˉ lo hpfuhˆ nyi ve lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ keunˍ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˉ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ peuˬ k'o, ngaˬ shiˍ a ngaˬ puiˉ a ngaˬ chi a ngaˬ na g'a-oˬ k'oˆ leh, a shu yawˇ hk'aw nyi ma sha chehˇ ve awˬ hk'ehꞈ htaꞈ te leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh tcuh laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ lehˬ, ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha, chehˇ daꞈ cawˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ kaꞈ, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma sha chehˇ ve k'o, oˇ ve lehˬ venˇbaˆ hpehꞈ la g'a ve law. 2 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yaˇ peuˬ leh maꞈ bawˆ ve yanˇ htaˇ, maꞈ poˍ lonˉ Yaˍbaˆ leh yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi maꞈ bawˆ leh oˇ Aˍmawˇriˆ chaw hui htaꞈ bawˆ g'aˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ awˬ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh jawˇmawˇ ve siˉ seˍ paw sha ve htaꞈ nyi ma sha chehˇ htaˇ, yawˇ ve maꞈ poˍ Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Behˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ haˉ chaw te yaꞈ leh uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaꞈ chiˆ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ chehˇ cawˇ ve awˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh, oˇ maꞈ bawˆ kuiˬ lo maꞈ bawˆ chehˇ cawˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw, venˇbaˆ teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi teˇ hkui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, nyi ma sha leh ha lehˬ leh co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve, chi ve htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve maˇ heˆ law. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh ga piˇ ve te piˇ ve laiˉ ceuˬ social evangelical k'oˆ loˬ naˉ, လူမှုရေး ဧဝံဂေလိတရား, chaw yaˇ htaꞈ ga piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ g'a ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yehˬ uiˍ la ve, hpu taˇ maˇ la ve, awˬ caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ daꞈ la ve, chaw maˇ jaˇ ve, heuˆ jaˇ ve, teˇ hk'ehꞈ aꞈ te veu leh, bon yehˬ ve awˬ baˬ hpawˇ lo ve a siˍ a siˍ daꞈ ve maˇ maˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te k'ai tuˬ coˇ caˇ veuˬ. Yonˍ ve yoˬ, yonˍ ve yoˬ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ taˍ htawˇ, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ g'aꞈ te ve k'o lehˬ, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ hk'a shuˍ yoˬ. Maˇ yonˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Chi pa taw yonˍ ve tehˬ tehˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Shiˍ ve ceh maˇ lawˬ, na yuˬ leh te htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve law. Chi pa taw ngaˬ hui uˉ nawˬ nehˆ shiˍ ve, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ shiˍ ve, hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui g'aꞈ ma mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve awˬ yanˇ maw la leh, uˉ nawˬ nehˆ teˇ ceuˬ nyi ma shiˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve ngaˬ hui chi. Htaꞈ ma pa taw leh k'o, ma mvuhˇmiˬ te laˇ te ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te-a kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ g'aˇ. Sho ve tiˉ hpehꞈ htaˇ, g'uiˬ yawˬ tuˬ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Boˇ shiˍ hteˆ ve a nyi chehˇ ve ceˇ, ma chaw leh Koˇriˇyaˇ hteˆ chehˇ ve, Koˇriˇyaˇ awˬ hk'aw leh တက္ကသိုလ် လက်ရွေးစင် ceh, ma mvuhˇmiˬ chaw k'o hk'aw leh မြန်မာ လက်ရွေးစင် boˇ shiˍ hteˆ daꞈ ve, awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui ma chaw, ngaˬ hui ma chaw k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve ceˇ. 10 miˬniꞈ hk'a leh shu teˇ goˇ hteˆ keu-a laˇ-oˬ. Maˇ keh sheˍ. Aˬ moˍ k'o g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve, naˍ riˍ teˇ hkawehˇ gaˬ leh teˇ goˇ k'awꞈ hteˆ keu-a laˇ-oˬ. Pawehˇ peuˬ htaˇ gaˬ leh ngaˇ goˇ toˍ nyaˆ te leh ma chi sho-eˬ ve yoˬ. Sho-eˬ ve teˇ yanˇ htaˇ htoꞈ ma k'oˆ le. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ, boˇ shiˍ hteˆ ve sho-eˬ kaꞈ ngaˬ hpu myaꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, ma chaw leh Koˇriˇyaˇ hteˆ daꞈ ve aꞈ, nyi ma shiˍ hawˉ hk'awꞈ chehˇ le. Ngaˬ ma chaw ma chaw k'oˆ leh chehˇ a ve, uˉ nawˬ nehˆ k'o, ma chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a jaw ve maˇ heˆ. Koˇriˇyaˇ paˉ awˬ lawn ve ce pa taw, nyi ma shiˍ tuˬ sho-eˬ leh hpu tiˉ k'o g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui ve uˉ nawˬ naˆ leh ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ chi teˇ maˬ tiˉ maˇ hpehꞈ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la g'a. Saˍ laꞈ awˬ hk'e yawˇ maˍ cawˇ leh maˍ ve neˬ, na sha le, yonˍ le, cawˇ le, maˇ teˇ gaˇ kaꞈ ngaˬ cawˬ ve. Chi hk'e ve maˇ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ naˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ yaw k'ai tuˬ, k'awꞈ hoˉ beh tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ lehˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ maˇ te tawˆ. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ hk'a zuhˇ bai tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ce la chehˇ ve yoˬ. Kawˇrenˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ce k'ai ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ chehˇ ve hk'a shuˍ, Covid-19 k'oˆ ve a naˍ coronavirus chi teˇ ceuˬ Kawˇrenˍ mvuhˇmiˬ lo hpehꞈ tawˆ la ve chaw bon yehˬ awˬ hk'aw lo co hpawˇ ha hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ jaˇ leh k'oˆ leh awˬ g'aˇ hteꞈ yuˬ leh naˬ ve kaꞈ, a naˍ pfuhˇ a ve kaꞈ maˇ gu gu e te leh oˇ kaˬ lo g'aˇ hteꞈ pehˉ tawˆ la ve pa taw, awˬ leh meuˇ ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ kaꞈ mehˆ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ shu te g'a lawˬ hkawˇ ve, lawˬ hkawˇ kaꞈ maˇ g'a-o naˉ pehˉ k'ai peuˬ ve a. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve laˇ, yawˇ k'ai ve laˇ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui te htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh k'oˆ leh awˬ leuˉ k'ai ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ, mvuhˇmiˬ ve hto ji taˍ laˇ ve, mvuhˇmiˬ ve tawˇ hpehˇ taˍ laˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a na yuˬ leh g'a te ve hk'e le, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve naˬ beuˬ chi awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lo faˍ kaꞈ g'a faˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lo yonˍ ve awˬ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui geh tawˆ la g'a tuˬ ve pa taw, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ tawˆ la tuˬ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te tuˬ ve loˍ jaˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ ceˇ tuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ coˇ caˇ tuˬ loˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ hk'aw yawˇ te tawˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Ngaˬ hui htaꞈ pa taw tawˆ la ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ceh tiˉ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ nyi leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ coˇ caˇ leh te k'ai veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ.